Salam alaikum al-ikhwan. Alors, on est dans une nouvelle séance à la CPC avec un exemple d'application باش نشوفوا كيفاش نخدموا واحد l'exercice simple ديال الCPC وغتشوفوا فيه بزاف لي ريغل اللي خاصهم اريسبكتي في CPC. دونك عندنا هنايا l'entreprise de négoce العالمي a réalisé les opérations suivantes. Elle a vendu des marchandises 120 000 dirhams, elle a achat de marchandises 93 000 dirhams, les charges de personnel 6 000 dirhams, خلصت الضرائب يعني لك حاجة عادية 600 dirhams, عندها d'autres charges اللي علاقة بالاكسبلوطاسيون 1950 درهم، لي شارج فينونسيير عندها 1350، ستوك في الاول العام ما عندها والو، كاين في الاخر العام ولقينا عندها ان ستوك ديال 7500 ديال المارشانديز، وعندها دوك لي برودوي اكسبسيونيل 9900 و لي شارج اكسبسيونيل 4500. قال لك établir le CPC. Alors, انا comment je peux savoir فين هي l'exploitation فين هي l'exploitation. دونك غنضطر نستعن باش بالبلان كونطابل. غنشد لو بلان كونطابل ونبدا نقلب باسكو هنا دي برودوي اي دي شارج، نمشي نقلب انا غير في كلاس 6 كلاس، حيت السي بي سي تيطلق لا كلاس 6 et la classe 7. Donc on a la classe 1, 2, 3, 4, 5, ما نقيسهمش. نمشي directement, on va aller directement à la classe 6 et 7. Donc نمشيو la classe 6 et 7, vente. Donc ماشي حاجة غنشريها. C'est quelque chose qui va m'engendrer un entrée d'argent. Donc فين غنمشي هنايا؟ Bien sûr on va aller à la classe 7. Donc la classe 7 عندنا vente de marchandises. شناها ياك؟ soit vente de marchandises, ou la vente de marchandises au Maroc, on a la vente de marchandises. Donc, il y a un poste rendier, qui est 711. Donc, on a le poste 711. ولكن هذه في الفونت حيت دخلنا الفلوس عاد مشينا للبرودوي نيشان. دابا غنمشيو بقاو معايا، غنمشيو حنايا دابا لي زاشا. لي زاشا هي شي حاجة تخليني نخرج الفلوس. اوتوماتيكمون فين غنمشي لا كلاس؟ غنمشي لا كلاس 6، غنمشيو لي زاشا. بيان سور خليكم معايا، هاهما لي زاشا، غنمشيو لي زاشا. بيان سور ها هي عندنا اشا غوفوندي دو مارشانديز وعندنا اشا دو مارشانديز، ولكن اشا دو مارشانديز ما عندناش بوست، عندنا كونت. دونك حنا غنحطو الكونت. دونك سي لو كونت 6111. نمشيو نقلبو على لي شارج دو بيرسونيل. بيان سور سو سون دي شارج. دونك غنمشيو نقلبو هنايا شارج دو بيرسونيل، شارج دو بيرسونيل، شارج دو بيرسونيل ما عندناش. طف شارج دو بيرسونيل، شارج دو بيرسونيل، شارج دو بيرسونيل، ريمونيراسيون دو بيرسونيل، شارج دو بيرسونيل، شارج دو بيرسونيل. ها هي on a trouvé charge de personnel. C'est quelle rubrique? C'est lequel poste؟ 617. من بعد عندنا تنقلبو على امبو او تاكس، هي فوق منها ديراكتومون هي 616 حيت لي زامبو تيتخلصو. دونك سي اون شارج. نسيبو على اوتر شارج اكسترن، نقلبو على اوتر شارج اكسترن ما كايناش هنا. نعاود نرجعو من الاول نقلبو على اوتر شارج اكسترن. طف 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 ها هنا ها هي اوتر شارج اكسترن. دونك هي 613 614. دونك هي اوتر شارج اكسترن. دونك غنمشيو نقلبو دابا على لي شارج فينونسيير. تو طالع فاش كنا تنهضرو قلنا شارج فينونسيير سي لا روبريك 63. نمشيو نقلبو على لي شارج فينونسيير، سي اون شارج. ها هي لي شارج فينونسيير. دونك هي عندنا كامله. دونك سي لا روبريك اين روبريك سي لا روبريك 63. دونك مورا لي شارج فينونسيير هادو لو ستوك. هاد لو ستوك هذا ستوك ديال الاول العام ديال السلعه وستوك ديال الاخر العام. بيان سور هادو ما سون با دي شارج باسكو سي سون دي ستوك، تنخليهم غير هو ستوك ديال الاول العام تيتسمى ان ستوك انيسيال ديال اول العام، وستوك ديال لا فان د لاني تسميوه ان ستوك فينال. حيت ستوك ديال ديبي د لاني تسمى ان ستوك انيسيال، وديال لا فان د لاني تسمى ان ستوك فينال. دابا غنمشيو نقلبو على لي برودوي اكسبسيونيل. وفي الفيديوهات اللي قبل تنقولو برودوي اكسبسيونيل سي ان برودوي نون كورون. دونك غنمشيو لا كلاس 7
نقلبوا على produit non courant. فين هو produit non courant produit non courant produit non courant produit ها هو le produit non courant c'est rubrique 75 دونك نحطو حداها نحطو 75 دونك c'est rubrique 75 دونك غندوزو دابا لي شارج اكسبسيونيل تا هما لي شارج نون كورونت دونك غنرجعو للروبريك ستا فين هي شارج نون كورونت ها هي دونك سي روبريك 65 بيان سور بعد من اللي ديجا خدم في سي بي سي قبل هاد لي شوز تيجيو فاسيل ا شيرشي بيان سور هنا dans le cas في هاد ليكزارسيس je n'ai pas donné le taux d'impôt حتى نشوفو لو ريزولتا باش نعرفو واش نديرو 10 ولا 17 ونص يحدو 30% تنشوفو لو ريزولتا ديال لونتربريز اسكو لي كلير دابا غنحاولو نشدو هاد لي دوني اون فا ايسيي دو لي ديتايي فاش كيفاش غنريسبكتيو هاد لا ستركتور دونك هنايا غنضطرو نديزو لاش خصنا نصوبو لو سي بي سي دونك bien sûr le CPC امتى تيدار في la fin de l'année donc نداو CPC au date du bien sûr غنديرو le CPC au 31 مثلا 12 2020 هنا produit et charge هنا on parle de quoi du montant. Alors نبداو نحطو لي دوني قراب هنايا باش تشوفو مزيان. Alors comme tout à l'heure فاش قلنا باش نبداو تبداو بغيبغيك 71 تيتسماو لي برودوي ديكسبلواتاسيون يعني اي حاجه باديه ب 71 نقلبو فين عندنا 71 عندنا 71 هذه 75 هذه ستوك فينا هذه 63 614 14 616 617 600 هذه باديه ب 71 ولكن اين غيبغيك 711 دونك تتسمى 711 لقيناها قبيله تتسمى فون دو مارشانديز دونك غنشدو نوتر كولور ونكتبو فيها فونت دو مارشانديز انا نكتب هاد الارقام غير جوست رقم غير بوغ اكسبليكاسيون وشحال المونطون عندنا 120000 ها هي ها فين كاينه فوالا 120000 دونك اسكو نا ان اوتر كونت كي كومونس افيك 71 دونك ما عندناش دونك غنحطو شنو هو لو توتال ديال 71 عندنا شحال هي التوتال ديالها هي 120000 دابا ابخي 71 غندوزو لاش سي 61 ce qu'on appelle les charges d'exploitation. Donc les charges d'exploitation, ce qui commence avec 61. Alors, عندي هنا achat de marchandises commence avec 61. هذه commence avec 61. هذه 61, 61, 61. C'est bon. Donc, هذه moins 61, c'est quel poste 611. هذه 617, 616, 613, 614. Donc on va commencer avec 611. Donc le 611 شنو هي c'est achat revendu de marchandises. ولكن هاد l'achat revendu عندها واحد الريغل. شنو هي هاد l'achat revendu اللي هي لو بوست 611 هي c'est achat de marchandises moins la variation دو ستوك. غتقولي ملي جبتي هاد الريغل غنمشيو لاباج 48 اللي هي كاينه في الاخر ديال هنايا غتلقاو واحد لاشا تلقاو معايا غتلقاو لاشا ريفوندو او كونسومي ها هي اشا موان لا فارياسيون ستوك. Achat revendu ou consommé هي achat moins la variation de stock. وشنو هي la variation de stock هي stock final moins stock initial. هاي كاينه فاش في الاخر ديال اش
On dit le compte de produits et charges. La page 48. Donc, on a l'achat de marchandises. On a le montant de l'achat 93 000. يعني شنو عندنا هي achat de marchandises وشنو هي la variation de stock قلنا هو stock final moins stock initial يعني stock ديال 31/12 moins stock ديال le 1/1 donc حنا ديجا عندنا l'achat de marchandises ديجا شحال عندنا 93 000 moins شحال عندنا stock final هو ديجا عندنا قبيله شحال عندنا 7500 moins le stock initial شحال عندنا le stock initial est égal à 0 سي ديما تيكون est égal à 0 يقدر يكون كثر من stock final دونك حنا هذه في ليكسيبسيون انه جا 0 هنا في هذا ليكزارسيس دونك هنايا لا بغينا نكالكوليو حنا ستا نيكزير نخدمو بحال هكا نخدمو اونصومبل دونك هنايا سي اون فو كالكولي لو ريزولتا تنشدو بيان سور الوغ تنشدو هادي شنو تنحسبو تنشدو 93000 تنقصو منها 7500 شحال جاتنا 85500 دونك المونطون جانا 85500 هو اللي غيتحط هنا دونك حنا سالينا 611 شوفوا ابري 611 كاين عندنا 617 616 613 614 دونك كنحطو autre charge externe اللي هما 613 614 حيت هما اللي جاو مورا 611 شحال لو مونطون ديالهم بيان سور هنا لو مونطون ديالهم est égal à 1950 دونك نحطو هنايا 1950 دونك alors حطينا دابا 1950 ديال اوتر شارج اكسترن غنشوفو اللي موراها مورا 613 كي عندنا 616 ولا 617 بيان سور غنمشيو ل 616 هي اللي جيست ابري 613 614 اللي هي امبو اي تاكس اللي هي 616 شحال المونطون ديال امبو اي تاكس عندنا ايت ايغال كومبيان 600 موراها ديريكتومون غنمشيو ل 617 اللي هي شارج دو بيرسونيل 617 عندنا ان مونطون ديال اش ديال 6000 دونك غنشوفو اسكون نا بيان سور حنا بليسكون طرافاي هنا كان عندنا بغيون هذا اللي شريتها كاسكو جو في لا باغي حاجه اللي كدا افيك لوكال جي فيني جو في لا باغي علاش pour ne pas avoir داك لو سوسي ديال ان تخلط ليا حاجه مع حاجه دونك جو في لي باغي دونك اوتوماتيكمون مبقى عندنا حتى شي حاجه دونك كيس كيل فو كالكولي فو كالكولي توتال ديال اش ديال روبريك 61 دونك تو سامبلومون غنشدو 85500 بلس غنشدو 1950 بلس 600 بلس 6000 600 plus 6000, ce qui est égal à 94 050. Alors, نشدو هنايا نحطو 94 050. Donc, هنايا on a essayé, on a calculé ce qu'on appelle le résultat, les charges d'exploitation. Maintenant, on va passer l'âge. On va essayer de calculer le résultat d'exploitation. C'est quoi le résultat? Il y a 81, c'est le résultat d'exploitation. Où sont les produits d'exploitation, moins les charges d'exploitation. Il y a 120 000 الحمراء الفوقانية, 120 000 qui sont en rouge, moins 94 000 050. Alors, ce qui est égal à 25 950. Bien sûr, c'est plus. Donc, c'est le résultat d'exploitation. Après, on va passer les 73. On va passer le 73. C'est quoi 73?
73, là, il y a les produits financiers. On va chercher tout ce qui commence avec 73. Donc 75, 75, 63. Donc maintenant, on n'a rien qui commence avec 73 ici, vous les comptes. Vous les postes, vous les rubriques. Donc, puisqu'on n'a rien, donc maintenant, Hadi est égal à combien? Est égal à 0. Là, quand maintenant, on va appliquer les mêmes formules. Après, qu'est-ce qu'on a? C'est 63. Là, il y a les charges financières. Je vous cherche quelque chose qui commence avec 63. Donc 63 maintenant. On va essayer de voir est-ce qu'on a quelque chose qui commence avec 63. Donc maintenant, qui commence avec 63, 63, 63. Oui. Maintenant, les charges financières qui commencent avec 63. C'est 1350. Donc maintenant, Hado est égal 1350. Donc qu'est-ce qu'on va faire d'abord? On va calculer ce qu'on appelle, c'est la rubrique 83, les résultats financiers. Ce sont les produits financiers moins les charges financières. C'est 0 moins 1350, ce qui est égal moins 1350. Donc, on a un résultat d'exploitation positif, résultat financier, un négatif. Maintenant, qu'est-ce qu'on va calculer? Ce qu'on appelle le résultat courant. Donc, c'est 84. C'est quoi le résultat courant? Le résultat courant, c'est le résultat. Quel résultat? C'est le résultat d'exploitation plus le résultat financier. Donc, le résultat d'exploitation, on a 25 950 plus le résultat financier, on dit moins 1350. Donc, ce qui nous a donné, il y a maintenant 24 600. Donc, là, c'est le résultat courant. D'abord, on va chercher la rubrique 75. Les produits non courants. On va 75. Alors, 75, 75, 75, on l'a déjà fait. Ah, il y a 75, c'est les produits exceptionnels. Et non courants. Donc, on a c'est 9900. Puis, moi, c'est la rubrique 65. C'est pas forcément le code à la rubrique. On a pas l'exploitation, on les postes. Les charges non courantes. Bien sûr, on a déjà comme des charges exceptionnelles et non courantes. On a 4500. Donc, on peut calculer le résultat non courant. C'est la rubrique 85. Il y a le produit non courant moins les charges non courantes. C'est-à-dire, il y a 9900 moins le 4500 est égal, c'est le 5400. C'est plus. Maintenant, on va passer au calcul du résultat global, brut. Ce qu'on appelle le résultat avant impôt. Il y a le résultat courant plus le résultat non courant. Le résultat courant, on l'a déjà calculé, c'est 24 600. Plus le résultat non courant, il y a 5400. Donc, ce qui est égal donc à 30 000. Donc, le résultat, j'ai 30 000 dirhams. Donc, le résultat de 30 000, le résultat est égal à 30 000. Donc, le résultat est égal à 30 000. Donc, 30 000 est inférieur à 300 000 dirhams. Donc, le taux de l'IS en vigueur, le taux d'impôt sur le résultat, est 10%. Donc, la Brennan appliquée, donc, 67, l'impôt
sur le résultat. Donc l'auto هو 10%. Donc on va prendre 30 000, on va multiplier par 10%. Yani fois 10 divisé sur 100. Ce qui est égal à combien? À 3000. Donc, si on peut calculer alors ce qu'on appelle le résultat net de l'exercice, le résultat avant impôt moins l'impôt sur le résultat. يعني هو 30 000 ديال le résultat brut moins 3 000 ديال l'impôt, ce qui est égal à 27 000. Donc هذه هي le résultat net de l'exercice. C'est de la fin de l'année. Alors, on a présenté d'une manière simple le compte de produits et charges. تنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا l'exercice. Je l'ai travaillé بشويه باش نحاولكم تستوعبوا الطريقه كيفاش تخدموا بالبلان كونطابل وكون بريزونطي لا ستركتور ديال لو سي بي سي. alors نتمنى لكم امسيه سعيده ونتلاقاو في فيديو اخر مع des exercices على البيلون على السي بي سي. عاد on va passer le compte. Passez une excellente soirée.